بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. الأربعون الجهادية аьлла жайна ду вай доьшуш дерг, 40 хьадис джихӀадах лаьцна долу. ТӀаккха 25-гӀа хьадис тӀехь дара вай: باب ثواب من حبسهم العذر. Бехказлоно гӀазот дарх, джихӀад дарх вухатоьхна хила волуш волу стагана болуш болу маьл и дуьйцуш. عن أنس رضي الله عنه. ХӀара хьадис цхьа риваят Анас ибн Маликигара ю, цхьа риваят Ӏабдулла бин Джабиригара дийцина хьадис ду. И Ӏабдулла бин Джабир ву иза, оцуьнан дас Джабирс Ухьудехь а, Бадрунгахь а дакъалаца цӀахь Ӏе аьлла, хӀунда аьлча йоӀарий хилла цуьнан, масийтта йиша хилла оцу Ӏабдулла, цаьрга хьожуш буха Ӏе аьлла, цига вахаза висина хилла ву иза. Ухьудехь а цуьнан да и Джабир дӀакхелхина. Цул тӀаьхьа и Ӏабдуллахьа, цуьнан кӀант, цо цхьа а гӀазот ца дуьтуш, пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, долуш долу, кхидӀа долу гӀазоташкахь дакъа лаьцна хилла ву иза. ТӀаккха хӀара риваят Анасигара ю, радияллаху Ӏанху, Анас ибн Малик. أن النبي صلى الله عليه وسلم رجع من غزوة تبوك. Элча вара гӀазот Табукера юхавогӀуш. Табук гӀазот дӀадаьлча, цигара юхавогӀучу хенахь, шаьш цигара юхадогӀуш, Анасо дуьйцу: فدنا من المدينة, Мадинатана улле кхечира шаьш. Табук гӀазоте дахана юхадогӀучу хенахь, элчанна эскара Мадинате герга даханчу хенахь, Мадинат чу кхача герга хиллачу хенахь, пайхамаро элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إن بالمدينة أقواما, баккъала оха Мадинат чохь адамаш ма ду, ما سرتم مسيرا ولا قطعتم واديا, цхьа а шуьца некъ ца бина цара арадевлла, я шуьца цхьа а тулгӀе, тогӀе яьккхина а бац уьш, я шуьца некъ бина а бац уьш, إلا كانوا معكم, делахь а шуьца хилла бен. Кху Мадинатехь цхьа нах ма бу, ара а бевлла, къахьегна бац уьш, некъ бина бац цара, я тогӀе яьккхина бац уьш цхьа а, делахь а шуьца бу уьш. Яъни, шуьца бу уьш боху, ял ю царна, маьл бу царна боху ду иза. قالوا يا رسول الله, пайхамаран асхьабаша элира: хӀай Делан элча, وهم بالمدينة аьлла, цецбевлла-кх уьш. Я РасулаллахӀ, Мадинатехь бу уьш аьлла. ХӀунда аьлча гӀазот, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазот ду, цхьана даха деза, тӀелата деза аьлча, гӀазот дан деза аьлча, пайхамаран асхьабашна чӀогӀа еза Ӏамал хеташ хилла ю иза. ТӀаккха белха а боьлхуш, шаьш бига аьтто ца хилча, Дала Къуръан чохь билгал ма дарра, белха а боьлхуш, бӀаьргах уьхуш хиш долуша, шаьш цига бига аьтто ца хилча, оцу кепара сатуьйсуш цига баха, оццала чӀогӀа хилла иза, оццала дукха дезаш хилла царна иза, элчанца цхьаьна гӀазот дар. ТӀаккха цхьа а бух къечаш хилла вац пайхамар замангахь, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано гӀазот ду аьлча, мунафикъ нах боцурша, бусулба наха бух бетталуш хилла бац, мел а цу хӀумане сутар сихо еш, цу хӀуманна тӀехь сутар болуш хилла бу бусулба нах. ТӀаккха цундела и хьал иштта долу дела, и хьал шайна довза а девза дела, шайн накъостий шайна бевза дела, и джихӀад дар тӀехь, гӀазот дар тӀехь уьш сутар болу дела, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и аьллачу хенахь, шуьца арабевлла некъ бина а бац уьш, тогӀе яьккхина а бац уьш аьлча, цецбевлла уьш тӀаккха: «Я Расул, Мадинатехь бу и тайпа болу нах», аьлла. Мадинатехь бу уьш, хӀунда аьлча бусулба болуша, аравалуш волуш, могуш волуш волу стаг Ӏаш воций иза хууш хилла. قال, пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «وهم بالمدينة». Мадинатехь бу уьш. «حبسهم العذر». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «Мадинатехь бу уьш, бехказлоно юхатоьхнера уьш». ТӀаккха вай дийцина долуш долу оцу Ӏабдулла бин Джабир риваятехь «حبسهم المرض» аьлла деана, цамгаро, цамгарш йолуша, ара ца бовлуша, бух кхетта бара уьш аьлла. ТӀаккха оцу хьадисо гойту, и бехказло, оцу хьадисехь яга вукхо и бехказло хӀун яра билгалъяьккхина, и цамгар хилла, масалан, бӀаьрзе волуш верг, я маттахь гӀатта ца луш верг, я астагӀа волуш верг, я герз тоха ницкъ, куьг, масалан, кхидерг цхьа хӀума болх беш йоцуш, муьлхха а долуш долу, дегӀаца долуш долу лазар, Иза бехказло ю гӀазоте ца вахарх, стага ницкъ ца кхочуш долуш долчу хӀуманна тӀехь. Амма цуьнан ният хила дезаш ду цуьнан. Цуьнан ният хила дезаш ду, ша могуш валахьара, ша уьш санна валахьара, ша а дийр дара-кх цунна аьлла, ша а дийр дара-кх и гӀазот аьлла. Иштта хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, субхьаналлахӀ, хаза хила долуш долу масал ду хӀокху хьадисехь тахана къаьстина вай замангахь вайна уггар хьалха. ХӀунда аьлча цхьа стагга Дала шена аьтто а бина, АллахӀа шен ка а ялийтина, оцу Делан новкъа араваьлча, джихӀаде араваьлча, иза араваьлла ша валарца я шех хӀун хир ду а ца хууш, я ша чекхвер ву вац а ца хууша, цхьа даккхий къамелаш деш, цхьа даккхий, массо а адамана тӀера, иштта шу нах дац, шу, аша хӀума деш дац, шу иштта ду, шу вуьшта ду бохуша, нахана ле дӀаволало цхьаволуш волу стаг. Хьо дӀахьаьжча, валлахӀи, и тайпа болуш болу цхьа нахана, даим цхьа нахана луьйш, цхьа хила волуш волу стаг дӀахьаьжча цхьана агӀора галволе, цхьана агӀора вочу меттиг хуьлу, цхьана агӀора цхьа хӀума деш хуьлу. Цундела бехказло, адаман бехказло ю яц хьажа веза стаг. Бехказло йолуш волуш волу стагана, масалан, цуьнан цхьа цамгарца далахь, муха далахь цхьа бехказло стаг хилча, цу стагана бехкаш баха ца беза, хьо иштта ву, хьо вуьшта ву бохуша. Хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазотера хьабогӀуш болуш болчу нахе аьлла-кх, шу царна йолехь декъахь бу-кх Мадинатехь цхьаболу нах шайн бехказло бахьана долуша Ӏийна хилла бара уьш аьлла. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисехь вайн билгал долу, дика хӀума дан ният хилча, цуьнан хан ял хуьлуш хилар. ХӀунда аьлча гӀазот дина ма дац и оцу бехказло йолчара. Делахь а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ял хилла царна боху. Ӏеламчу наха и ял хуьлуш долуш долу ният, иза хӀун ду аьлла, адамийн ният ду, цхьа бахьана деш ша ву иза, шен оцу ният тӀехь. То есть просто адаман дагадеанера аьлла мел хуьлуш бац цунах, делахь деза аса а, дан дезаш ду-кх аса а, дан деза иза аьлла. Амма ният хӀун ду, и Ӏазма, хьайн ойла чӀагӀйина, хьайн дог чӀагӀдина, хьайн ният чӀагӀдина, и хӀума дан дезаш ма ву со, суна тӀехь ма ду иза, Дела шен ду, хьан дийр ма ду аса аьлла, цу хӀуманна тӀе чӀагӀвелла, тӀаккха бахьанаш ган дезаш ду хьоьгара, хьайн ният, хьан оцу ният тӀехь хьо валахь нагахь санна хьуна ял хуьлуш долу. То есть ният хьайн кхочушдан адамо бахьана дан деза. И чӀагӀдина долуш долу Ӏазм, Ӏазима, иза адамо шен ойла чӀагӀъяра, цу хӀуманна тӀехь, цуьнан хан нагахь санна цо ойла чӀагӀйина, цхьа бахьана дина, и шен дагадеана долуш долу хӀума дан, дика хӀума дан дага а деана, и цу тӀе болх беш, цуьнан дан гӀуллакх, цуьнан аьтто ца балахь, цуьнан и ницкъ ца кхачахь, тӀаккха цуьнан хан ял хуьлуш ю. Амма просто дага а деана, цул тӀе Ӏад дитина, иза и шен кхочушдан цхьа а бахьана дина а ца хилча, цуьнан хан цхьаболчара алам аьлла, цунна и дагадаьрна дика хир ду цунна иза аьлла. Иза Ӏеламчу нахана юккъе иштта къамел хилла ду иза, хӀума дика хӀума дан дагадар, цуьнан хан хуьлуш болуш болу мел а. ТӀаккха муха далахь а, хьадисо билгалдоккху иза, и цомгуш, и цамгар, тӀаккха шайгахь бехказло йолуш, цу бухахь хила болуш болу нах и бехказло ца хиллехьара, билгал хууш ду иза, пайхамар замангахь цхьа а гӀазотах вухаветталуш хилла ца хилар. Уьш массо а гӀазоте воьдуш хилла хилар, цо гойту цу нехан ният цӀена хилла хилар, бехказло церан бакъала, оцу бехказлоно уьш бух тоьхна хилар. Цундела адамашна шегахь йоцуш йолу бехказло нахана шен бехказло ю моттийта къамелаш стага дарх, иза бехказло яц, хӀунда аьлча АллахӀ субхьанаху ва таӀала массо а хӀума гуш ма ду АллахӀана. АллахӀ цхьанне дега Ӏехавалур ма вац. Мел чӀогӀа адамо адам цо Ӏехадичи харц дерг дуьйцуш, сан иштта бехказло ю, сан хӀара ма ду, сан важа ма ду, со иштта ма ву бохуш, цо нахах шен къа хетийта, цо и бахьанаш дийцина. ХӀан, мегар ду хьуна бехказло йолуш стаг ву алийта, цо иза дийцахь а, делахь АллахӀана хууш ду иза, цуьнан йолуш йолу бехказло, баккъала а динца къобалъеш бехказло ю иза, я яц иза. ТӀаккха бехказло йолуш хилча, Ӏад а веза моьтту а мега цхьаволчун бехказло. Ю сан, масалан, цомгуш ву со, инвалид ву, ши ког лелаш бац, тӀаккха бусулба нах джихӀад деш бу, дакъалоцуш бу. Делахь и ши ког, ши ког боцуш хуьлийла иза, ши ког сецца хуьлийла иза. Цу стага, оцу стага, масалан, дуьненан даьхни ду цуьнан. Цхьа а шеко яц, шен дуьненан даьхница гӀо дан дезаш ву и стаг. Цу хӀуманна цуьнга гӀо дало цуьнга. Я тахана долуш долу хьолаца аьлча, масалан, интернет чу кхечанхьа, оцу керста наха, бусулбачу нахана туьйсуш йолуш йолу шеконаш, и царна дуьхьал болх бина, дош аьлла, я дуьненан даьхни да, дуьненан даьхни делла, и цхьа а хӀума аьтто бацахь, доӀа дина бусулбачу нахана, бусулба наха толам баккхаре сатуьйсуш, иштта хила везаш ву бусулба стаг шен иза бехказло йолуш волуш волу стагга а цхьаьна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.